banci kundul. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Si pertama, guna kehusuken ras kebadian perdalanen kebaktinta i bas wari si sendah, ipindoken kami man banta kerina guna menonaktifken alat komunikasinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Penekanen momo Minggu 9 Agustus 2026, GBKP Runggun Bogor Barat. Si pertama, bidang koinonia. Permata, akan dilaksanakan PA Permata pada hari Minggu, 9 Agustus 2026, jam 10 WIB di rumah pastori. Mari man bandu anak kami Permata, asa bancina pulung kam kerina guna ngikuti PA Permata. Saitun. PA Saitun selanjutna ilakoken i bas wari Kamis, 13 Agustus 2026, i Wisma Kinasih Caringin, sekalian retreat Saitun. Doa pagi selanjutna ilakoken i bas wari Sabtu, 15 Agustus 2026, jam 7 WIB i ruang sermon Runggun Bogor Barat. Iarapken partisipasi kehadiren kerina jemaat GBKP Bogor Barat i bas doa pagi enda. Doa pagi ibahan man kita kerina jemaat GBKP Runggun Bogor Barat. KAKR, akan diadakan Pekan Anak dan Remaja, PAR, untuk kelas kecil, tanggung dan remaja pada hari Sabtu dan Minggu. Pada hari Sabtu dan Minggu, tanggal 15 dan 16 Agustus di gereja. Informasi lebih lanjut dapat dicek di WA grup kelas masing-masing. Mari man banta kerina orang tua, mari siahken anakta ngikuti kegiatan PAR enda i bas wari Sabtu ras Minggu tanggal 15 ras 16. PWG. Momo si pertama, pemasu-masun anakta FX Galih Cahyo Dewanto Surbakti ras Angela Eki Naginta Beru Manik ilakoken i bas wari Jumat, 21 Agustus 2026, jam 17 WIB i Gereja Runggun Bogor Barat. Persikapen ilakoken i bas wari Kamis, 20 Agustus 2026, jam 17 WIB i Gereja GBKP Runggun Bogor Barat. Bidang diakonia karitatif irawat i Rumah Sakit Hermina Bogor, turang seninanta Nande Abram Ginting, Sektor Yasmin. Mari ras-ras sitotoken gelah turang ras seninanta enda banci pedas sehat mulihi. Sipeduaken, enggo idilo Dibata turang seninanta Bapa Samuel Tambak, Sektor Cimanggu, i bas wari Sabtu, 8 Agustus 2026, i Rumah Sakit Umum Kabanjahe. Mari kerina kita jemaat Bogor Barat, ras-ras kita notoken gelah kerina keluarga banci megegeh janah lampas terapul. Pendidikan. sesuai program kerja Mamre Klasis Jakarta Kalimantan tahun 2026, e me bantuan beasiswa man anak si berprestasi. Enggo lit 18 kalak anakta si mendaftar, terdiri dari empat kalak perguruan tinggi, telu kalak SMA, telu kalak SMP, ras waluh kalak SD. Janah datana terlampir i lembar momo, banci kari sioge i bas momonta. Mari siperdiateken daftar terlampir enda. Adi lit si lenga irekap atau lit denga anak-anakta si atena mendaftar, ibereken kesempatan seh tanggal 15 Agustus 2026. Informasi lebih lanjut banci menghubungi Seksi Pendidikan Runggun Bogor Barat, Diaken Nande Edel Kembaren, atau Kabid Diakonia Mamre Runggun Bogor Barat, Bapa Arsen Barus. Kesehatan. Sesuai program kerja Seksi Kesehatan, akan diadakan donor darah rutin setiap 3 bulan sekali yang akan dilaksanakan pada hari Minggu, 16 Agustus 2026, jam 9 sampai jam 12 WIB, di ruang Sermon Runggun Bogor Barat. Pendaftaran bisa dilakukan di WA Group Warga Bogor Barat atau di WA Group sektor masing-masing. Adapun syarat dan persiapan yang perlu dipersiapkan sebelum donor darah sebagai berikut. Yang pertama, sehat jasmani dan rohani. Usia 17 sampai 65 tahun. Bagi wanita tidak sedang hamil atau menstruasi, minimal 12 minggu atau 3 bulan dari donor darah terakhir. Persiapan sebelum donor darah. Sebaiknya dianjurkan cukup tidur malam sebelum donor darah, sarapan atau makan terlebih dahulu, dan tidak mengkonsumsi obat selama 3 hari sebelumnya. Mari kita perhatikan apa yang menjadi persyaratan dan persiapan untuk donor darah, dan kami menghimbau supaya kita yang bisa memenuhi syarat ini boleh ikut dalam kegiatan donor darah ini. Sekretariat, enggo terbentuk Panitia Natal tahun 2026, gelar-gelar panitia banci kari sioge janah terlampir i lembar momo. Majelis GBKP Runggun Bogor Barat ngataken selamat ulang tahun man bandu si berulang tahun i bas periode tanggal 3 seh 9 Agustus 2026. Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenndu, tambah-tambah berkat i bas umur si mbaru. Majelis GBKP Runggun Barat ngataken selamat ulang tahun perjabun man bandu, keluarga si berulang tahun perjabun i bas periode tanggal 3 seh 9 Agustus 2026. Tuhan Dibata tetap si masu-masu kerina isi jabundu. Endam penekanen momo i bas minggu enda. Momo si lengkapna banci sioge i bas grup WA warga Bogor Barat untuk lebih jelas ras lengkapna. Gundari ibereken kami kesempaten man bandu, turang senina kami, si sekali enda denga reh erkebaktin i bas GBKP Runggun Bogor Barat enda, ibereken kami kesempaten man bandu guna petandaken diri ku lebe enda. Ipersilahken kami. Adi la lit, silanjutken. Mari sisaksiken video kerna pengajuk, kerna kerja raninta i bas bulan September akan datang, pengajuk video i bas klasis nari. Agenda gerejanta maka bas wari Minggu tanggal 5 Juli 2026 enda, i je arusna silakoken kebaktin sekaligus nehken persembahen kerja raninta bas tahun 2026 enda. Bage gia ibereken kebebasen man banta kerina runggun-runggun ngaturken pelaksananna i ja si payo i bas runggunta masing-masing. Bas paksa enda kami i bas BPMK GBKP Klasis Jakarta Kalimantan nehken pengajuk man banta kerina i bas kita ngelakoken kebaktin sekaligus ngendesken persembahen kerja raninta bas tahun 2026 enda. Lit piga-piga hal si ate kami isehken kami i bas kita nehken persembahen kerja rani tahun 2026 enda. Si pertama lebe, ngelakoken ras nehken persembahen kerja rani e me persuruhen Tuhan. Tuhan sendiri nuruh bangsana Israel, bage pe tentu kita genduari lako ngendesken persembahen kerja raninta. Si enda banci sioge i bas Keluaren bindu 23, Imamat bindu 23, Bilangen 28, bage pe Ulangen 16 ayat 9 seh 12, si jadi nas khotbah i bas Minggu tanggal 5 Juli 2026. Si peduaken, pendidiken kai si banci sidatken i bas Tuhan nuruh kita, nuruh bangsana, lako ngendesken persembahen kerja rani. Si pertama lebe e me kerna hubungen vertikal. Maka pelajaren kiniteken i bas Tuhan nuruh kita nehken persembahen kerja rani, e me nginget ras ngakui maka inganta merdang, inganta rusaha, inganta ncari, e kerina rehna bas Tuhan nari. Janah gegeh guna erdahin, guna rusaha, dingen ulih sidatken kita, i bas kita merdang, i bas kita rusaha erdahin, e pe sigejapken siakui erkiteken pasu-pasu Tuhan. E maka si peduaken i bas hubungen horizontal, maka arah nehken persembahen kerja rani enda, kita berbagi man kalak si deban. La guna kita saja ngenca kita ngaloken ulih peraninta, tapi uga kalak si deban banci ndatken si mehuli ulih peranin sidatken kita janah sibagiken man kalak si deban. I bas si enda GBKP enggo ngaturken bahwa persembahen kerja rani 60% tading bas runggun, janah 40% sisetorken ku moderamen arah klasista. Si 40% enda me banci inanami pos PI perminggun, perpulungen, runggun-runggun, si langa ka bagi kita ulih peraninna buena. E maka tentu enda meriah siakap i bas ngelakoken persembahen kerja rani enda. E maka si peteluken, nina Tuhan, "Pehaga Aku i bas kam nehken persembahen kerja rani." Uga kin mpehaga Tuhan i bas kita nehken persembahen kerja rani? E me sisehken si mehulina man Tuhan, la meros, janah enda sisehken alu ukur meriah. Jadi alu bage maka Bahaga Tuhan arah persembahen kerja raninta. La lit unsur keterpaksaan, tapi ukur suruh dingen meriah ateta, sebab nggo rulih kita i bas usahata, i bas pencarin ras pendahinta, janah sisehken e sebagai pengataken bujur. Kai ulihna adi sihamati Tuhan, sipehaga Tuhan i bas kita nehken persembahen kerja rani? Bage sieteh Tuhan erpadan, mereken pasu-pasuna man banta kerina, si ngataken bujur i bas kai si ialoken kita, janah sisehken persembahen kerja raninta alu mehuli. Si terakhir, perlu kal isehken kami bahwa nehken persembahen kerja rani labo seri ras persembahen janji iman. Tapi persembahen kerja rani e me ulih kai si enggo siperani i bas usahanta, i bas pendahinta, i bas jumanta, ntah si debanna. E maka arah ulih si idatken kita ndai me sisehken persembahen kerja raninta si mehulina man Tuhan. Bagem dage man bandu kerina perpulungen si kelengi kami, serayan-serayan Tuhan si kelengi kami. Mari silakoken kebaktin ras nehken persembahen kerja raninta bas tahun 2026 enda guna kemulian Tuhan. Tuhan si masu-masu kita kerina. Salom. Kata penaruh. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Saitun. Minggu si ningetken kita kerna tugas ras tanggung jawabta i bas engkelengi orang tuanta si enggo lanjut usia. Bage pe ikut mereken ingan man orang tuanta, guna muat bagin i bas dahin-dahin pelayanen i bas gerejanta, sue ras kengasupenna sekalak-sekalak. Alu bage ngasup kita nuduhken keleng ate Dibata i bas geluhta si tep-tep wari. Mari sibengketi kebaktinta. Perpulungen ipindo tedis. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 278, bait si pertama, dua ras si peempatken. Persembahen segala. I bas gelar Dibata si njadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si erdiate nandangi kegeluhen manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup kita engkelengi orang tua lanjut usia. Penampat man banta, reh i bas Jahwe nari, si engkawali perberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata ibuat i bas Masmur 92 ayat 6. O Tuhan, seh kal belinna perbahanenNdu, andiko bagesna perukurenNdu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden 388, bait 1, 2 ras 3. Teruh ka bendu rende aku, Man bandu Tuhan Dibatangku. Perpulungen enggo banci kam kundul. Pujin man kemulian Dibata. Dibatanta e me kap Tuhan si tetap setia engkawali manusia. Ipuji kami Kam, Tuhan, keleng atendu si njamini kegeluhen kami. Mulai i bas bertin nari kin pe, Tuhan enggo natang-natang kita. Ipuji kami Kam, Tuhan, keleng atendu si njamini kegeluhen kami. Seh kita metua, janah ubanen, Tuhan tetap engkelini kita. Bujur Tuhan, tuhu meherga kami i adepenNdu. Sipuji Tuhan, alu ras kita rende arah Kitab Ende-enden 363 bait 1, 2 ras 3. O Kam Dibatangku, kudarami dingen tedeh ateku, mesikel aku nandangi Kam, desken taneh tenggiring si keras. Kupuji Kam, kupuji Kam, bas kegeluhenku. Kam si mulahi aku, bas kerina kiniseran. O Kam Dibatangku, pelepas kuidah Kam i rumahNdu, maka kuidah kemulianNdu, kupuji Kam, ateku bas geluhku. Kupuji Kam, kupuji Kam, bas kegeluhenku. Kam si mulahi aku, bas kerina kiniseran. Dekah umurku, aku reh ngataken bujur man bandu. Naretanku erlagu bandu, alu ende-enden si meriah. Kupuji Kam, kupuji Kam, bas kegeluhenku. Kam si nemani aku, bas kerina kiniseran. Kinata kegeluhen manusia. Sanga ndube Tuhan nepa manusia, enggo kuh ibahanNa gegeh ras kengasupen man manusia guna nggejapken ras ndalanken si ngena ateNa. Ngaku kami, Tuhan, megati kal gegeh ras kengasupen si enggo iberekenNdu ndube, kurang ipakeken kami guna engkelengi teman, orang tua, bage pe sekelewet kami. O Tuhan, alemi min kami. Mari sisehken pingko-pingkonta man Dibata, alu ngendeken Kitab Ende-enden 435, bait 1, 2 ras 3. Perpulungen ipindoken tedis. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, si ngakuken kinilangasupen nggejapken ras ndalanken si ngena atena. Nina, "Aku kap Dibatandu, e maka Kuembah-embah kam. Seh kam metua janah ubanen. Aku si njadiken kam, e maka Kutatang-tatang. Kuangkip-angkip, janah Kukelini kam." Jesaya 46 ayat 4. Meriah ukurta, i bas kita enggo ngaloken padanna, e maka rende kita arah Kitab Ende-enden 454 bait 1 ras 3. Banci kam kundul. Ope denga kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, mari sibegiken pujin i bas Saitun nari. I bas perdalanen geluh enda, pasti mbue kal perbebenta. Mari dahi Tuhan si mereken gegeh guna ndalanisa. Terpuji gelar Tuhan arah lagu pujian si isehken Saitun. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Lukas 2 ayat 36 seh 38. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, enda ilakoken kami secara tunggal. Iulangi kami, ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Lukas 2 ayat 36 seh 38. Bagenda nina. Lit sekalak nabi diberu si enggo metua kal, gelarna Hana, anak si Panuel, i bas suku Aser nari. 7 tahun dekahna ia erjabu. Ana enggo mbalu, umurna genduari 84 tahun. La pernah nadingken rumah Tuhan. Suari berngi ia muji Tuhan alu ertoto ras erpuasa. Asum si Simeon masu-masu anak e, reh Ana ndeheri Jesus, ikatakenna bujur man Dibata, janah iturikenna kerna anak e man kerina kalak si nimai-nimai wari Jerusalem ibebasken Dibata. Seh i jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Kekelengen ni Tuhan, mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, Bapa si melias, Bapa si erkeleng ate man kami kerina, tuhu-tuhu ngataken bujur kami i bas wari Minggu enda, wari si badia, wari Tuhan. Sebab iberekenNdu denga kami kerinana kesempaten guna radu ras hadir i tengah-tengah rumah pertotonNdu. E makana i bas kerian ukur kami, Tuhan, ipuji, isembah kami Kam. Ras genduari, Bapa, ate kami radu ras dengkehken kataNdu. Erlajar ate kami kerna kai si jadi sura-suraNdu, segelah ngasup kami ermomo kerna kuasa ras kinimbisanNdu. Maka mari, Tuhan, Kam si erkuasa, nandangi kemahenNdu pandita kami i bas segala keterbatasenna, Kesah Si Badia si berotoritas i bas ia, segelah kai si jadi sura-sura Tuhan banci ipesehna man kerina perpulungenNdu. Ras percaya kami, Kesah Si Badia pe si erdahin i bas kerina perpulungenNdu, gelah pe ngasup ia ngangkai kataNdu enda ras ipakekenna i bas kegeluhenna. Dage ngeranalah Kam, Bapa, sebab kami kerina enggo sikap ndekehkenca i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Syalom, mejuah-juah. Bapa nande turang senina si nikelengi kami i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas Minggu tanggal 9 enda, ibuat i bas kitab Masmur bindu 71 ayat 17 seh 24. Mari sipepayo Pustaka Si Badia si lit i bas kita, Masmur 71 ayat 17 seh 24. Iajuk kami kita ngogesa secara responsoria. Ibenaken i bas kami nari kari i bas ayat 17, e makana kari ilanjutkenndu kekelengen kami kerinana i bas ayat 18, Bage seterusna kari kita ngoge Kata Dibata enda, ras i bas ayat 24 kari ras-ras kita ngogekenca. Mazmur 71 ayat 17 seh 24 bagenda nina, "Kitik-kitikku nari iajarindu aku, o Dibata, janah seh ngayak genduari kuturiken perbahanenNdu si mejin." KinibujurennduNdu, o Dibata, seri ganjangna ras langit, mulia kap perbahanenNdu, ise kin bagi Kam? ItambahiNdu man bangku kemulian, jenari iapuliNdu ka aku. Ersurak aku dem keriahen, janah kungendeken ende-enden pujin man baNdu, geluhku rende ersurak, sabap enggo aku ipulahiNdu. Gedang-gedang wari ateku ngerana kerna kebenarenNdu, sabap kalak si atena meneken aku enggo italuken dingen ijurukenna. Ya, kekelengen ni Tuhan, bagenda si jadi Kata Dibata, si jadi bahan khotbahta i bas wari Minggu enda. Kekelengen ni Tuhan, wari enda kita GBKP Runggun Bogor Barat sedang berduka. Ya. Sebab i bas wari si rebih kekelengenta, salah sada i bas anggota GBKP Runggun Bogor Barat, e me kap kekelengenta Bapa Samuel Tambak, enggo idilo Dibata. Ras genduari kita beribadah i bas gereja enda, keluarga bage pe piga-piga ngawan i perpulungen pe genduari sangana beribadah i rumah duka Sinar Kasih. E mengatakenca bahwa paksa si uga pe kita tetap menyembah Tuhan, tetap hadir ke hadapan Tuhan. Ras kekelengen ni Tuhan, engkai makana situasi kondisita enda si sangana berduka sebagai pembuka ibereken kami man banta i bas khotbah minggu enda. Ngatakenca man banta kerinana bahwa kembali kita diingatkan melalui sebuah proses kematian. Bahwa ternyata kekelengen ni Tuhan, begitulah terbatasnya waktu-waktu kita. Labo kal siangka apa yang akan terjadi 5 menit lagi pe labo siangka. Sebab bage sieteh informasi kekelengenta Bapa Samuel sangana i kuta ndahi kerja-kerja piga-piga minggu enda. Berangkat dengan sehat dalam artian banci denga berkomunikasi ras keluarga, tapi bage peraten Dibata, kembali dengan tubuh yang sudah kaku dan sangat dingin. Ya. Jadi bagem ia terbatasna waktu kita, e makana tidak bosan-bosannya firman Tuhan selalu mengingatkan kepada kita bahwa selagi masih ada waktu, selagi masih ada kesempatan, sebelum kita mengakhiri segalanya di tengah-tengah dunia ini, mari kekelengen kami kerinana, sipakeken waktu-waktu kita untuk melakukan kebaikan-kebaikan. Untuk terus, ya, menghadirkan tentang kasih Tuhan itu. Atau bagi nina temata sekalenda nina, ermomo kita arah kerina dampar kegeluhenta kerna kuasa ras kinibisan Dibata. Kita beritakan siapa Tuhan itu melalui kehidupan hari-hari yang kita jalani, bahwa Tuhan yang kita sembah itu adalah Tuhan yang besar, Tuhan yang berkuasa, Tuhan yang maha kasih. Ya, selagi masih ada waktu dan kesempatan kerina kita enda, mari sipakeken waktu-waktu kita alu mehuli. Sebab kekelengen ni Tuhan, payo tuhu ya, hidup kita bisa berakhir, badan kita dikubur, kan begitu ya. Ketika umur kita sudah berakhir, badan kita dikubur. Tapi ada hal yang tidak bisa dikubur. E me kap kai si lakoken kita i tengah-tengah doni enda. Ya. Apa yang menjadi ciri khas kita? Apa yang sering kita lakukan, kebiasaan-kebiasaan kita, perbuatan-perbuatan kita, itu tidak ikut dikubur nanti dengan daging kita. E Makana kekelengen ni Tuhan, bagi nina pepatah pe, gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama. Silahkan diisi nama baik atau nama buruk, kan begitu dia. Tapi harapan kerina kita anak-anak Tuhan, ngawani GBKP Bogor Barat khususna, kalau memang waktu kita nanti sudah tiba menghadap kepada Tuhan, ya, tandai kalak kita min sekalak si tutus, sekalak si mehuli, sekalak si memang luar biasa kal teridah arah ia kuasa ras kinibisan Dibata e. Bagem ia kekelengen kami kerinana. Makana i bas wari enda kita merayakan Minggu Saitun. Luar biasa ndai Saitun rende ya. Malu kita ya, yang muda-muda ya. Betul kan? Luar biasa akapndu. Nterem ia, enca bagi suara kai ia akapndu. Enggo Saitun. Tapi bagi nina gelarna ndai, ya Saitun memang semakin tua, semakin rurat ke dalam, bahkan bulungna pe mbaru tiap wari nina. Makana bersaksi aku, aku sudah melihat pohon saitun yang umurnya sama seperti Tuhan Yesus di Taman Getsemani, piga-piga waktu si lewat. Sekitar 2000 tahunan nina. Dan ada yang lebih tua lagi nina, 7000 tahun. Beda ka inganna, la lit bas Taman Getsemani paksa si e. Bagem luar biasana Saitun enda kekelengen ni Tuhan. Maka arah Minggu Saitun enda, enggo ndai sidengkehken ras-ras telu bahan Alkitab ya. Mulai dari yang dibacakan oleh diaken kita, dari invokasio, lalu audiensi pemena, begitu juga dengan bahan khotbah. Kai nina ndai bas invokasio kekelengen kami kerinana, adi peratekenndu kari, teluna temata enda, ngerana kerna umur si enggo meganjang, ngerana kerna umur si enggo metua. Nina ndai i bas invokasio Masmur 92 ayat 6, "O Tuhan, seh kal belinna perbahanenNdu, andiko bagesna perukurenNdu." Engkai makana ikataken enda sekalak si enggo metua umurna, banci kari silanjutken i bas ayat 14 seh 16. Kai nina, kalak si erkemalangen man Tuhan, aminna pe enggo metua, bali ras kayu si isuan i rumah Tuhan, dingen turah i bas rumah Dibatanta. Lalap ia meratah dingen paguh, tetap erbuah, encidahken maka bujur kap Tuhan. Amin, Saitun? Amin. Ya, jadi Masmur 92 ayat 6 enda kekelengen ni Tuhan merupakan seruan orang yang sudah sering melihat, sudah sering mengalami, dan sudah sering membuktikan bagaimana kuasa dan kebesaran Tuhan itu dalam kehidupannya. E maka ngasup ia ngatakenca dalam bahasa Indonesia, "Betapa besar pekerjaan-pekerjaan-Mu, Tuhan, dan sangat dalam rancangan-rancangan-Mu." Dan diperkirakan penulis kitab Mazmur ini adalah Daud. Dan berulang-ulang kata Dibata peseh kami bas mimbar enda nari, Daud tidak selalu mengalami kehidupan mulus. Tidak selalu kehidupannya baik-baik saja. Ndai me bage ende-enden Saitun. Melala tuhu perbeben i bas kegeluhen enda me bage. Daud juga mengalami itu. Ketika dia memuji Tuhan, berseru kepada Tuhan, "Betapa besar pekerjaan-pekerjaan-Mu, ya Tuhan, betapa dalam rancangan-rancangan-Mu, Tuhan," bukan dalam keadaan baik-baik saja. Melala perbebenna. Tapi sada hal si aku kena kai nina ndai, kalak si erkemalangen man Tuhan, aminna pe metua ia nina, tapi kegeluhenna bali ras kayu si isuan i rumah Tuhan, Bait Allah. Dan itu yang seperti kami saksikan tadi, ya. Ketika kami pergi ke gereja bangsa segala bangsa di Taman Getsemane, di situ ditanam kin memang banyak pohon zaitun yang sudah ribuan tahun. Dan semua tegak berdiri, mejile kerina, bulungna mejile, ya, batangna mejile, padahal sudah 2000-an tahun umurna. Dan ini disaksikan oleh Alkitab, bayangkenndu enda zaman Daud enda, ya. Zaman Daud pe berarti me enggo piga ratus tahun kapndu umur pohon zaitun enda. Enca genduari nggeluh denga ka kita, lit denga ka genduari bas Taman Getsemane ndai. Ya, begitulah zaitun nina. Ya, bali bagi kayu si isuan i bas rumah Tuhan. Amin, zaitun. Enda harapan. E makana ogen si pemena ndai, Lukas 2 ayat 36 seh 38. Adi sidengkehken ndai enda turi-turin sekalak nande ning kamilah sekali, ya. yang bernama Hana. Kan begitu ya. Dan nanti kalau kita baca secara utuh teks kita ini, ini kisah tentang waktu Yesus dibawa ke rumah Tuhan. Ya, untuk diberkati, untuk bisa dikatakan genduari ibaptis bagelah ya, paksa si. Maka adi si inget kari, bas kisah si, lit sekalak si gelarna Simeon, ya, yang juga adalah seorang yang sudah lanjut usia, maka kai nina Kesah Dibata man bana, "Kam lenga mate adi la idahndu Mesias," nina. Dan betul, ya, firman Tuhan nyata atas dia, e makana diperkirakan mungkin umur Tuhan Yesus masih 8 harian di situ, dibawa ke rumah pertoton, e maka Simeon sudah bisa melihat dan berjumpa dengan Yesus, bahkan masu-masu Yesus, nina, adi si idah ndai i bas ayat terakhir, ya, kitab Lukas enda ndai. Kepeken selain Simeon kekelengen ni Tuhan, ada juga seorang nabi perempuan pada saat itu di rumah Tuhan yang bernama Hana. Ya, ini bukan Hana nande Samuel ya. Nande Samuel itu kan kisah Perjanjian Lama. Ini di Perjanjian Baru. Hana seorang perempuan. Adi teks tanda ngatakenca dia anak Fanuel dari suku Asyer yang sudah lanjut umurnya. Adi sioge ka ndai i bas ayat 36 seh 37, nina, dia hanya 7 tahun hidup bersama suaminya, dan sesudah itu ia menjadi janda sampai berumur 84 tahun. Jadi coba kami perkira-kirakenlah ya, bicara umur 25 tahun ia erjabu. Begitulah kita bikin standarnya orang erjabu. 25 tahun ia erjabu, 7 tahun ngenca ia ras perbulangenna nina. Berarti dengan kata lain umur 32 tahun enggo ia mbalu. Masih sangat muda. Aku saja nguda denga kuakap bangku, enggo nandangi 44 kapndu nguda denga kuakap bangku. Ini 32 tahun, kan begitu dia. 32 tahun dia sudah mbalu. Kita bas Runggun Bogor Barat lit 29 Naomita si enggo mbalu, ya, 29 kalak. Dan beberapa waktu yang lalu kami melakukan kesehatian, kebersamaan, begiken kami kesaksian saitun kami, ada yang sudah 28 tahun dan 29 tahun enggo mbalu. Enda Hana 32, sentabi, umurnya 32 tahun, e makana ikataken paksa si umurnya 84 tahun, e makana dikurangken 32 tahun, selama 52 tahun ia enggo mbalu. Dua kali lipat arah kam Naomi kami. Me bage nge enda ya, si piga-piga kam si enggo lit 28 tahun, 29 tahun itadingken bapata ndube. Ya. 52 tahun enggo dekahna ia mbalu. Sisada kapndu ia, sekalak ia. Dengan kata lain, kekelengen ni Tuhan, hampir separuh dari hidupnya dijalaninya sebatang kara. Dia sendiri, tanpa pendamping. Tapi Alkitab menyaksikan kepada kita, sekalipun dia dalam kesendiriannya, tidak pernah sekalipun dia merasa kesepian, bahkan menarik diri. Sebab lit ka kadang-kadang tantangan kita bas geluh enda, perban kita siakap si susahna, si mesrana kal bas geluh enda, ya, enggo kisat kita jumpa ras kalak, la kita pede pulung-pulung, me bage me ia. Aku lanai lit temanku, lanai aku anggap kalak, ninta ka. Melala perbebenku, mungkin ntah cibir kalak kari aku, enggo me ena. Menarik diri kita, merasa kesepian kita. Tapi kekelengen ni Tuhan dalam ayat 37 ndai, adi bahasa Indonesia, kata Dibata ngatakenca, ia tidak pernah meninggalkan bait Allah dan siang malam beribadah dengan berpuasa dan berdoa. Kai banci sidat arah kesaksian Alkitab enda kerna Hana, kekelengen kami kerinana? Rumah Tuhan menjadi tempatnya. Doa menjadi pekerjaannya. Di tengah-tengah enggo mbalu ia, ras enggo saitun ia. Me bage nge enda ya. Enggo ia saitun, mbalu ia, la lit sima-simana, tapi tidak dia merasa kesepian, tidak dia menarik diri, tapi justru rumah Tuhan ijadikenna jadi rumahna, ertoto ijadikenna jadi dahinna, jadi kebiasaanna. Maka luar biasa, akhirna kekelengen ni Tuhan, dia juga Tuhan percayakan berjumpa dengan bayi Yesus itu. Ya. Menjadi saksi hidup, padahal enggo kap 84 tahun umurna. Umur si enggo meganjang. Dalam artian mungkin tading nimai sudah semakin dekat kepada Tuhan, kan gitu ya. Dekat enda me dua versina. Dekat secara hubungan, dekat nandangi ben me wata-warita me bage. Tapi Tapi luar biasa, dia punya kesempatan yang begitu indah yang bisa jadi pada saat itu banyak zaitun-zaitun yang lain tidak merasakan itu. Tapi karena kesetiaannya tetap tinggal di hadirat Tuhan, inanamina e. Ras luar biasa ka, ya, kata Dibata ngatakenca, ketika dia melihat bayi Yesus itu, e maka reh ia ras ipujina, bahkan ipesehna man kerina kalak kerna Jesus e. Jadi amin gia enggo saitun pe ia, iidahna sada kejadin si luar biasa, enggo jumpa ia ras bayi Yesus, la hanya sebatas takjub ia, tapi pe iberitakenna ka, ermomo ka ia man kalak. Umur tidak membatasi dia, kan begitu dia ya, untuk erberita, untuk ermomo kekelengen ni Tuhan. Enda ogenta si peduaken. E makana khotbah kita, Mazmur 71 ayat 17 sampai 21. Enda pe kekelengen ni Tuhan adi perdatekenndu, enda pertoton kalak si enggo lanjut umur enda. Pertoton saitun ka nge enda bage me ia. Bahkan ada beberapa penafsir yang mengatakan ini juga adalah doa Daud ketika dia sudah lanjut usia. Maka adi siperdateken kari runuten ayat demi ayat, ya. Maka kenapa kita juga sepakat bahwa ya ini mirip-mirip seperti doa seorang Daud ketika sudah lanjut usia. Siperdateken kekelengen ni Tuhan, ketika di ayat 17 tadi, dia membuka bagian ini dengan kesaksian. Ya, katakenna ndai, "Kitik-kitikku nari iajarindu aku, o Dibata, janah seh ngayak genduari kuturiken perbahanenndu si mejin," nina. Kalau dalam bahasa Indonesianya, "Ya Allah, Engkau telah mengajar aku sejak kecilku, dan sampai sekarang aku memberitakan perbuatan-perbuatan-Mu yang ajaib." Catatan kekelengen kami. Perhateken teksta enda. Kalau kita lihat, ada rentang waktu yang disebutkan oleh Daud, pemazmur. E maka mulai sejak kecil sampai sekarang. Daud bersaksi bahwa dia tetap hidup dalam didikan dan pertolongan Tuhan. Memang bage nge enda ia. E makana kai ka lanjutenna adi siidah ku ayat 19. Sekalipun dia punya pengakuan bahwa mulai kin kitik-kitik nari seh umurna si genduari, tetap Tuhan yang beserta, Tuhan menolong, ngaku ka nge ia bahwa melala ka nge kesusahan, bahkan malapetaka yang diimaninya itu diizinkan Tuhan terjadi. Diizinkan Tuhan terjadi. Tapi tidak berhenti hanya sampai di situ kekelengen ni Tuhan, maka ikatakenna ka bahwa Tuhan juga yang menolong, Tuhan juga yang tetap memberkati dia. E makana, dengan kata lain, pemazmur ngatakenca bahwa dengan kesusahan, dengan penderitaan, dengan masalah-masalah hidup yang kita hadapi, justru itu membuat kita lebih mengenal siapa Tuhan kita. Maka piga-piga waktu enda erlajar kita kerna kata Dibata, ya, kerna erbagesna nandai Dibata. Erbagesna nandai Dibata dalam artian diajak kita semakin mengenal Tuhan itu, tidak hanya sebatas tahu siapa Tuhan itu, dengan cara kita mengenal Tuhan itu tidak hanya lewat persekutuan kita, bahkan lewat pengalaman-pengalaman kehidupan kita. Baik susah, baik senang, ya, baik sukses, gagal, lancar, terkendala, dari situ kita bisa banyak belajar kekelengen ni Tuhan, bahwa bagem kepeken kelengna Tuhan e man banta. La pernah kita itadingkenNa, seh ngasa genduari nggeluh denga kita, seh ngasa genduari ngasup denga kita ndalanken aktivitas kita. Bagi saitunlah kapndu. Ya. Saitun kap kami mungkin hari-harinya sudah dipenuhi banyak dengan tanda kutip keluhan, ya. Nahe enggo mugur-ugur. Lenga ka mungkin pinggang, lenga ka kari ipen, lenga ka kari mata. Selalu ada. Tapi hari ini terlewati lagi. Aku adi saitun kapndu, kubaca bas grup-grupna, izin ya, izinna rata-rata tehndu erkai. Izin ya, kontrol. Izin ya, paksana ertambar. Izin ya, sangana aku flu berat. Bage-bagem izinna. Ngatakenca memang enggo lit kin perbeben. Tapi tegas kataken kami 2 minggu si lewat man saitun, saitun. Kondisindu yang sekarang, sakit kakindu, ya, sakit pinggangndu, kurang penglihatanndu, kurang pendengaranndu, itu anugerah, itu hadiah dari Tuhan. Ngatakenca kam umur panjang bage ning kami. Itu hadiah dari Tuhan. Ngatakenca bahwa enggo melala kal asam garam kegeluhen si dalanindu. Maka lit istilah piga-piga waktu si lewat, ya. Kataken kami, Saitun ini adalah tahta tertinggi di tengah-tengah GBKP. Sebab di atas Saitun tidak ada lagi yang lain. Kan begitu kan? Tahta tertinggi di GBKP enda. E maka malem atendu Saitun. Ya, bisa kam masuk ke tahta yang tertinggi itu. Jadi Saitun itu adalah kumpulan-kumpulan orang bijaksana. Adi aku bage bas pengakapku. Ya, kumpulan orang-orang bijaksana. Kenapa? Karena dia sudah terlalu banyak mengalami pahit getirnya, manisnya hidup ini, dan luar biasa seh asa genduari kapndu bertahan ia. Bertahan dia. Adi lang me enggo dekah akhirinya kehidupannya, kan begitu ya. Adi lang me enggo dekah, ya enggo mena ya lo pada nari ke gereja nina. Enda lang idahndu, adi kutatap mimbar enda nari, Saitun enda kang si mejilena ras si gantengna kapndu. Coba perhatekenndu min. Ya. Nin min peruisna, ya, performanya sangat diperhatikannya kalau Saitun. Ya, di kita kadang-kadang Moria Singuda enda, je berkat, je tarikken me bage baju e. Lo dalih sekali enda saja, e pe enggo cukup siakap. Kalau Saitun kan nggak begitu kan? Kenapa mereka seperti itu? Karena mereka sudah terlalu banyak, kan begitu ya, menghadapi kondisi yang bagaimanapun. Bahkan orang-orang, jadi dia tahu menempatkan diri saat ke rumah Tuhan, uga peruisku. Dia sudah tahu itu. Ya. Tidak gampangan kapna kai pe bage me ia. Aku kan mau menghadap Tuhan. Selama enda pe bas ingan erdahinku, sikap peruisku. Engkai makana adi jumpa Tuhan la sikap peruisku. Labo perban jegirna. Ya. Labo perban biar ia, enggo nana ndekah umurku, maka kupake kena bajuku, nina, labo ka bage. Me labo Saitun? Ya. Sebab 3 tahun saja ku jenda, konsisten kuidah Saitun e bage. Sangat konsisten. Ya, sikap peruisna. Ncarah lebe ia kundul. Ya, kan hebat itu Saitun itu. Karena dalam pikirannya begini, kalau datang Tuhan Yesus itu, dari mimbar dia datang berkat, aku duluan yang nangkap, nina. Man bangku si melalana, nina, kutangkap mis, nina. Maka si arah pudi, nggo si sitikna kari, nggo sisa-sisa. Ya, itu kalau Saitun, maka luar biasa. Kan begitu Saitun ya. Bukan tidak ada perbeben, nina pemasmur ndai, melala kal perbeben. Dan Tuhan izinkan itu terjadi. Bahkan sampai masa tua pun tetap ada perbeben, tetap ada masalah. Tapi akukenna gia bage pe, Tuhan tetap hadir melakukan perkara-perkara besar. Siapakah yang seperti Engkau ya Allahku, nina. Makana tambah si kekelengen di Tuhan, si luar biasana ka si idah arah Masmur 71 enda. Arah pemasmur, adi si oge mari manjar-anjar ayat 18, ya. Si nen ayat 18, nina bagenda, "Genduari, o Dibata, aku enggo metua dingen ubanen," nina Saitun enda me bage. "Ola kal aku tadingken, temanilah aku, maka ngasup aku ermomo kerna kuasa ras kinibisanNdu man kerina kesusuren si nandangi reh." Luar biasa kekelengen kami. Pemasmur dalam kondisi umur yang sudah banyak, labo ipindokenna ketenangen. Dia nggak minta kedamaian, dia nggak minta untuk anak-anaknya. Tapi justru dia berkata, "Ola tadingken aku, Tuhan. Temanilah aku, gelah ngasup aku ermomo kerna Kam." Kan itu luar biasanya pemasmur di sini, ya. Kam Saitun, kai biasana isi pertotonndu? Kempu, naik levelnya kan? Kidekah enda anak. Genduari enggo dekahen kempu. Si kuidah pe adi kita, adi PA Saitun, me isi pertoton me. Kam pe enggo jarang si tuhuna bandu tentang kam, tapi anak-anak ras kempu la kam lupa nuratkenca. Kan begitu biasanya. Tapi hari ini Saitun, firman Tuhan mau mengingatkan, jangan hanya sebatas itu doandu. Ya. Belajar kita bagi pemasmur enda. Si pindo man Dibata, ula tadingkenna kita, temanina kita, gelah kai ngasup kita ermomo kerna Ia. Jadi, Saitun tidak mengatakan bahwa enggo pensiun bage me ia. Bahkan kai ka genduari si rusur bagi kami, Saitun berarti pensiun, berarti pangsuin nina. Katawari pe pang suin nina. Siap kapan pun sakit, susah, kan gitu kalau Saitun. Amin, labo dalih. Tapi kan kalau bisa yang positif kita bilang kan, bagi Saitun, maka luar biasa penamaan kategorial Saitun itu adi aku sungkunndu, selain Mamre ya, selain Moria, ya, Permata, KKR kapndu, luar biasa kan Saitun. Dan itu sangat mencirikhaskan kam Saitun kami. Umur panjang, sudah tua, makin tua justru makin berguna. Dan dari segala aspek pohon zaitun itu tidak ada yang berguna. Mulai dari akar-akarnya, mulai dari kulitnya juga, buahnya, daunna, kadena pe erguna. Maka bage kalah kam kerina Saitun kami. Maka bahanlah pertotonndu, o Tuhan, ula tadingkenndu aku, temanilah aku, gelah ngasup aku tetap ermomo kerna kam. Dan seterusnya pun kari kita lihat, ya, bagaimana pemazmur begitu luar biasa positifna ia ertoto. Ikatakenna kerna uga kinibisan Dibata, kebujuren Dibata, bahkan mulai ayat 22 sampai 24. La ngenca babahna si muji Dibata, pergunakenna kang daging kulana enda, bahkan alat-alat di sekitarnya pun dipakainya untuk memuji Tuhan. Me bage me ia adi pemazmur Daud i bas teksta enda. Makana kekelengen kami kerinana, hari ini kita merayakan Minggu Saitun, ya. Minggu ingan pulung ersembah kam kerina orang tua kami. Maka harapan kami, jadilah bagi gelarndu pohon saitun. Ya, makin tua, semakin berguna. Bas kadendu pe erguna. Ya. Ketika dikatakan kam sudah saitun, betul memang la banci sipungkiri enggo melala kal pasti kelemahan-kelemahan. Enggo melala kemunduran-kemunduran bas daging kula. Tapi labo ngatakenca em kam berarti lanai erguna ataupun sudah berhenti, stop untuk melakukan pelayanan-pelayanan. Jadi mari Saitun, ya, tetap pakaikan hidupndu berguna bagi sekitarndu. Payo tuhu, adi secara aturan gereja lanai kam banci jadi pertua diaken, me bage. Umur 60, 65 enggo batasna. Sebab bagenda, barenda bas ingan pelayanan kami sebelum-sebelumna, lit kapndu ia, enggo umur 60 tahun e makana ia merincuh jadi pertua diaken. Bage ka kin, sebab kidekah enda ia sibuk. Makana kita si nguda denga sebelum umur 60 tahun, ula kari kam bage, bage maksudku. Jadi kalau dipercayakan melayani, melayani. Ini saksi, ini kenyataan. Sampai bage nina, pendeta tidak bisa dihubungi Moderamen sekarang, diubah, diamandemen. Kan begitu ya? Lit si senyum-senyum toh nenda gitu. Tidak bisa nggak diamandemen nenda nina. Supaya bisa aku jadi pertua diaken, aku siap bersedia. Sebab perban enggo pensiun ia, enggo melala waktuna. Enggo melala waktuna. Jadi ula maksudku bagenda, ula ka bage pemahamenta, sudah nanti banyak waktu baru kita melayani. Ini untuk yang muda-muda enda. Sebab pemilihan pertua diaken rusur terjadi bage. Sungkuni kami, engkai maka kam la nggit ipilih ning kami. Sibuk denga kal pendeta. Pendahinku, mulih-ulih kapndu aku ku Jakarta Bogor, dahndu e gualah kari nina ka. Gara-gara berkat yang diterima, kita lupa dengan sang pemberi berkat. Mana tahu nanti gara-gara kam jadi pertua diaken, naik jabatan kam, kan gitu ya. Jadi CEO kam misalnya, rempet kapndu. Ise kam nyangkasa. Perban enggo alokenndu pelayanan e maksudku. Em ia, Saitun kami. Bukan berarti kam berhenti untuk melakukan pelayanan-pelayanan. Banyak yang bisa kam lakukan. Lalap ning kami ya, kehadiranndu saja ibadah bagenda, ini pun menjadi sebuah kesaksian man kami. Carandu, bagi ning kami ndai ya, peruisndu saja pe, itu pun menjadi sebuah kesaksian man kami. Dan banyak lagi yang bisa kam lakukan, kan begitu dia. Rende kam ndai bagenda, kuakap tidak ada kita yang tidak merasa terberkati ndai. Sanga Saitun kita rende. Makana dibanci Saitun sebulan sekali saja kam rende. Ula pas giliranndu saja, bage ka kin, kam pe pasti ersehatna. Pasti ersehatna, meriah ukurndu. Sebab kam si rajinna pulung. Ya, hampir 80% ya, emeritus kami, pertua ketua runggun. Kalau Saitun, bagelah maksud kami dengan jumlah yang ada ya, tidak secara global lah, tapi Saitun yang aktif itu kayaknya tembus 80-90% kehadiran Saitun er-PA. Bage me luar biasana. Enggo ia pulung kari PA, enggo lanai terus si mulih-mulih pe. Bage ka. E makana rumahta si deherna jenda leben kang aku mulih. Kutadingken kang ia, meriah denga kapna, kapndu. Nimpa ka ia sange kerja tahun pendeta, nina ka. Luar biasa. Banyak yang masih bisa kam lakukan, Saitun. Dan untuk kita yang muda, ya, untuk kita yang muda, adi ndai enggo melala man orang tuata Saitun, man kita si nguda, iman tidak diwariskan dengan sendirinya. Ya. Anak dan cucu tidak otomatis mengenal Tuhan hanya karena dia sudah lahir di keluarga Kristen. Tapi kekelengen ni Tuhan, mereka bisa mengenal Tuhan ketika ada yang menceritakan kepada mereka. Ada yang bersaksi kepada mereka. Lit si ermomo man bana. E makana, mari kita si nguda, perbanyaklah waktu untuk duduk bersama dengan orang tua kita. Ya, dengarkan cerita mereka. Dengarkan pengalaman-pengalaman mereka. Uga maka banci ia bagi si genduari enda, puluhan tahun tading bas Bogor enda, uga nge paksa ia nadingken kuta. Kai nge dahinna, maka banci seh asa genduari enda bagenda ia. Contohna saja kapndu piga-piga Saitun si deberu, sungkun kami nge. Piga enggo umurndu, ning kami. Enggo 70 sekian pendeta, nina. Nca idah kami, ya. Mejelis denga kal kulitna. Nca sungkun kami, "Kenapa kok bisa mulus sekali kulitndu?" ning kami. Perawatan kepekenndu ia tiap wari. Tapi perawatanna alami. Tambah ka bage maksud kami, man bangku secara pribadi, tambah ka informasi. Alami perawatanna. Lit kari, kai gelarna? Kulit pisang. Dung man pisang pendeta, la kuambekken, e ka kuban bas ayoku e nina. E ka kugus-gusi bas tanku e, bage ka kin nina, me bage Saitun? Lit kari kulit rimau pendeta, la mis kuambekken, ya, kugus-gusi ayoku e. Em adi kita rusur kundul ras Saitun. Kalau sekarang-sekarang kan apa? Skincare. Banyak uang keluar, kan gitu ya. Adi Saitun kita tidak begitu. Maka kita yang muda perlu duduk, ya, duduk bersama-sama dengan Saitun kita. Bagi kami misalna mamre kami, bas kede kalimbubu kami ka misalna. Tenahken ka Saitun e. Telponi, adi banci jemput sekalenda bolang ras kita ya, minum kopi kita. Gelah kubegiken ka lebe ceritandu, pengalamanndu ningen bage ka kin. Saitun si diberu enda pe nggit nge ia Moria. Ula kam saja nongkrong, kai, Kopi Nako. Kam-kam saja je bage me ia. Baba ka ntah terlima-lima kam. Sebab Saitun e pe, ia merhat denga nge ia me bage Saitun. Ue, la lit si mabasa. Begikenndu e, me bage nina, la lit si mabasa. Lit nge piga-piga Saitun e, digan kita ngebakso pendeta, nina ka man kami. Digan kita ngebakso pendeta, nina. Aturken kami kari ya, ning kami. Cuma ntah nima-nima waktu pendeta kari, ntah la kel mis banci jadi. E maka kam, Moria kami. Si nguda. Ula bas gereja enda ngenca kita jumpa, kami bage ia. Supaya apa? Lebih banyak lagi waktu kita mendengar pengalaman-pengalaman orang tua kita, kita pe tambah pemetehta, erpentarna kita. Erbeluhna ka kita ncibalken dirita, engkai? Sebab enggo sibegiken ka pengalaman-pengalaman orang tuata. Jadi sehat kam terus, kerina Saitun kami. Sehat terus, ya. Aktif terus, harapan kami. Sebab kam tahta tertinggi bas GBKP enda. Kam adalah kumpulan-kumpulan orang-orang bijaksana. Hormat kami man bandu. Sehat kam. Ya, bagi kita pe si nguda, kuakap berulang-ulang kataken kami, jangan pernah sombong kepada orang tua. Karena mereka pernah muda, kita belum tentu tua. Amin, ertoto kita. Bujur Tuhan, sada bagin kerna kataNdu enggo ialoken kami. Si ngingetken kami bagem berhargana orang tua kami, si enggo meganjang umurna iberekenNdu. La pernah itadingkenNdu ia, bahkan iembah-embahNdu ia, simpar tetap pasu-pasuNdu nandangi kegeluhenna, bahkan ijadikenNdu ia bagi batang saitun. Maka mari Tuhan, kata enda nambahi gegeh, nambahi kiniteken, nambahi semangat kerina saitun kami si luar biasa, si enggo iberekenNdu umur si gedang, umur si meganjang. Ertoto kami, bali ia bagi batang saitun si isuan i rumah pertoton Tuhan. Si katawari pe Tuhan, turah ia, janah kadaina pe erguna man sekelewetna. Ras kami pe kerinana si nguda, Tuhan, i tengah-tengah gerejaNdu enda, baik kategorial Mamre, Moria, Permata, KKR. Ajarindu kami ngkelengi saitun kami. Ajarindu kami mediate, peduli, mengasihi saitun kami. Rikut pe mehamat kami man bana. Ajarindu kami memberdayakan saitun kami dengan terus mengajak dia bertukar pikiran, bersaksi tentang kebaikan-kebaikan Tuhan. Segelah pe Tuhan, semakin sempurna persekutuan kami, semakin ipermuliaken kami Kam Tuhan Dibata kami, ras kegeluhen kami terus jadi saksi man kalak si deban. E maka Tuhan, Kam si pepanken kataNdu enda, i bas gelar Jesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kekelengen kami kerinana, mari radu ras kita tedis. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakun ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Genduari seme paksana kita nehken persembahan pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, ibuat i bas Kitab Masmur 4 ayat 6, nina, "Persembahkenlah persembahen si patut man Tuhan, dingen ernalemlah man baNa." Tupung kita ngendesken persembahan pengataken bujurta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 354. Si termulia. Mari kekelengen kami kerinana bengket kita ku bas pertoton persembahen bage pe syafaatta, radu ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, sebab enggo kami seh i bas penghujung kebaktin Minggu kami wari enda. Tanda pengataken bujur kami, ibaba kami persembahen kami, iendesken kami man baNdu arah gerejaNdu. Pasu-pasuNdulah Bapa, segelah persembahen enda pe banci tetap cara kami mempermuliaken Kam. Mpahaga Kam, Tuhan Dibata kami. Ras banci ka erguna nandangi kerina pelayanan-pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu. Maka pasu-pasu tan-tan si ngaturkenca, gelah pe tetap idalankenna bagi si ngena ateNdu saja. Rikut pe Kam tetap si masu-masu kerina anak-anakNdu si enggo alu ukur meriah nehken persembahen enda. Tetap sehat, mejuah-juah, sangap encari, murah rejeki, tetap megegeh, ras tetap mengandalkan Tuhan. Gelah pe erbeluhna kami terus mereken persembahen pengataken bujur kami man baNdu Tuhan kami, terkhusus geluh kami jadi persembahen kami man baNdu. Bage pe Tuhan, i bas kesempaten enda, ertoto kami nandangi gerejaNdu GBKP Runggun Bogor Barat. Ngataken bujur kami i bas wilayah lingkungan kami, si tetap banci jadi sahabat man kami, tetap ramah man kami. E maka Kamlah terus si masu-masu kerina lingkungan gereja kami, Bapa, kerina penduduk, gelah pe tetap banci ia ngaloken kehadiren kami. Kami pe selaku jemaat, ajarindu pe kami peduli, mediate nandangi lingkungan kami, tuhu-tuhu kehadiren gerejaNdu banci jadi sira ras terang i bas wilayah enda. Bage pe kerna rencana ngelitken tapak gereja si peduaken, GBKP i bas wilayah Bogor enda. Tetap kami ertoto, Bapa. Mekuah ateNdu, kai si enggo isepakati i tengah-tengah dua runggun, baik kami Bogor Barat ras bage pe Bogor, alu meteruk ukur, alu dem keleng ate, alu semangat i bas Tuhan nari, banci idalanken kami. Segelah pe Tuhan i bas waktu la ndekah, banci idatken kami tapak enda, ras ilanjutken kami ku bas pembangunan rumah pertoton, jadi ingan kami nembah muji Kam Tuhan Dibata kami. Bage pe Bapa, ertoto ka kami nandangi kegiatan-kegiatan i tengah-tengah gerejaNdu, baik PJJ, PA-PA, ibadah-ibadah si lit, gelah pe Tuhan kai si enggo iaturken gereja, enda pe alu meriah ukur iayuken kerina ngawani perpulungenNdu. Hadir kami Tuhan, bersekutu kami, ermomo kami, arah kehadiren kami kerna kuasa ras kinibisanNdu. Segelah pe erpaguhna kiniteken kami, ersadana arih kami, tetap kami jadi saksi si nggeluh man kalak si deban. Bage pe Kam ka si masu-masu, kerna rencana kerja rani si ilakoken kami i bas tanggal 27 September enda. Tiap minggu, ermomo panitia man kami, ngajuk kami gelah ersikap, ngingetken kami gelah maba persembahan si terbaik guna mpahaga Dibata. Maka Tuhan, pasu-pasuNdu program si mehuli enda. I bas perkuah ateNdu pe Bapa, kerina kari banci idalanken kami alu mehuli, ras kerina kami pe ngawani GBKP Bogor Barat pe, ibaba kami persembahan si mehulina, si metunggungna, guna iendesken kami man baNdu Tuhan Dibata kami. Maka pasu-pasuNdu pendahin, pasu-pasuNdu usaha Bapa, amin ge genduari melala kal memang situasi kondisi ekonomi si sedang tidak baik-baik saja, tapi percaya kami Tuhan, tetap ngasup kami ngaturken si mehulina guna ngendesken persembahan kami. Bage pe Bapa, i bas kesempatan enda ertoto ka kami, nandangi rencana pemasu-masun anakNdu Galih, ras bage pe Egi Beru Manik, si ilakoken i bas tanggal 21 Agustus enda. Momo pertama ndai enggo idengkehken kami. Maka pasu-pasuNdu persiapan kedua belah pihak keluarga, baik keluarga Surbakti, keluarga Jogja, bage pe keluarga Manik, gelah pe harapan kami kai si iaturken kari banci kerinana rehna i bas Kam nari, guna mereken si terbaik man penganten, bage pe man keluarga. Pasu-pasuNdu kami runggun gereja, i bas nikapken kerinana jadi alatNdu guna nehken pemasu-masun perjabun nandangi keluarga kami enda. Tek kal kami Tuhan, si terbaik pasti iberekenNdu nandangi kami, nandangi keluarga khususna. Bage pe Bapa si ni Surga, di tengah-tengah berita sukacita, wari rebih pe ialoken kami berita dukacita, nandangi kekelengen kami, Bapa Samuel Tambak, enggo ia idilondu, enggo ia nehken padanna man baNdu Tuhan kami. Puji Tuhan, enggo banci jenasah seh i bas berngi ndai i Bogor enda. Maka Kam tetap si hadir i tengah-tengah keluarga Bapa. Pasti getem kel kapna paksa enda. Kote kel atena, labuh kel kapna. Tapi ajarindu ia, uga kin kami anak-anak Tuhan i bas kecedan ate. Uga kin kami paksa kami ngandung, paksa kami erdele ate. Harus tetap icidahken kami kiniteken kami, ras la kami ndabuh ku bas dosa kerna si. E maka tek kel kami Tuhan, kami kerina ngawan i GBKP Bogor Barat, jadi alatndu, jadi babahndu, guna nehken pengapul, nehken gegeh man kekelengen kami enda. Bagi si enggo iaturken Tuhan, kari ciger seh ku karaben, ilakoken kari nehken kata, rikut ras runggu, e makana ajari kami Tuhan, merendahkan hati, hadir bersama-sama, berduka bersama-sama, nandangi keluarga kami enda. Bage pe Bapa si ni Surga, ertoto ka kami nandangi pelayan-pelayan di tengah-tengah gerejandu, baik kami pandita, emeritus kami kerinana, pertua diaken kami, guru KKR kami, pengurus-pengurus, baik PJJ, kategorial ras kerinana, panitia si lit enda pe itotoken kami, pemusik kami, song leader kami, tim multimedia kami, tim ibadah kami, admin kami, koster kami, kerina itotoken kami Bapa. Luar biasa keleng atendu si igejapken kami. Maka ajarindu terus kami, Tuhan, mereken pelayanan si terbaik i tengah-tengah gerejandu, guna mabai perpulungenndu tetap nggeluh i bas Kam, Tuhan kami. Bage pe Bapa si ni Surga, i bas kesempatan enda pe ertoto kami nandangi kerina kami ngawani perpulungenndu. Berekenndu tetap kami kesehatan, kejuah-juahen, anak-anak si enggo ipelimekenndu i tengah-tengah keluarga kami pe tetap banci nggeluh bagi si ngena atendu, sukses, berhasil i bas kai pe si dahikenna. Anak-anak kami si enggo cukup umur, pejumpakenndu ka ras teman geluhna, rikut pe i bas sekolahna berprestasi ia, pergaulenna pe mehuli ilakokenna, gelah kerina anak-anak kami enda pe jadi kebanggaan man kami kerinana. Ras bage pertoto kami nandangi piga-piga kekelengen kami i bas situasi kondisi kesehatan si kurang maksimal. E maka penora kami Nande Abram Ginting, paskah operasi wari si rebih, harapan kami semakin pulih, Tuhan, gelah megegeh ia guna ngelanjutken aktivitasna. Bage pe terus itotoken kami pandita kami, Pendeta Emeritus M.K. Sembiring, Karo Giani, Nande Elisabet, Nande Hagaina, Nande Sari Surbakti, Nande Morina, Bapa Ivan Sitepu, Bapa Ian Depari, Iting Uda Samuel, Bapa Christian Sebayang, Bapa Evi Sitepu, ras piga-piga mungkin tah la belasken kami paksa enda gelarna, tapi Tuhan tahu bagaimana kondisi kesehatenna. Mari Tuhan, jamahndu daging kulana, pasu-pasundu kerina tambar, pangan si ikonsumsina, terlebih pusuh perukurenna Bapa, gelah tetap ia megegeh, tetap ia ngasup ndalani kegeluhenna, amin gia lit kekurangan kesehatan, keterbatasan kesehatan, tetap icidahkenna kuasandu. Bage pe Bapa, ngataken bujur ka kami nandangi anak-anak Tuhan si berulang tahun i bas periode minggu enda Bapa. Ertoto kami nandangi anak-anak Tuhan si berulang tahun ketubuhen, lit Nande Gefa Tarigan, Bapa Yansen Sembiring, Diki Sukatendel, Emma beru Sembiring, Sartika Dewi beru Tarigan, Selin beru Ginting, Duita Gloria beru Sitepu, ras bage pe Elisa Lorenza. Tuhan, tambah umurna iberekenndu, tambah ka kinitekenna, tambah kesehatenna, tambah pemeteh ras kepentarenna, gelah pe kegeluhenna banci tetap jadi pasu-pasu man doni enda. Bage pe si berulang tahun perjabun, kekelengen kami, Bapa Ferry Tarigan, Bapa Juna Surbakti, enda pe itotoken kami, panjang perjabunna, sikeleng-kelengen ia, sepengodak-sepengole ia, tetap simpar pasu-pasundu nandangi kegeluhenna, gelah arah jabuna pe tetap banci isaksikenna kuasa ras kinimbisanndu. Bage pe Tuhan, ertoto ka kami nandangi bangsa ras negara kami. Kondisi pemerintahan kami paksa enda Bapa, melala kal peristiwa kejadin-kejadin si la bagi ukur. Mekuah atendu Bapa nandangi kami kerinana, pemerintah kami, berekenndu ia kepentaren, biarlah roh takut akan Tuhan yang menuntun dia melakukan tugas tanggung jawabnya, memikirkan yang terbaik buat rakyat Indonesia. Segelah pe harapan kami Tuhan, ermajuna bangsa ras negara kami enda, kami pe banci tetap nggeluh alu dame, alu tertib, alu sentosa, sejahtera i tengah-tengah bumi Indonesia enda. Bagem Bapa, si jadi syafaat kami, iendesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu, ampuni kami i bas salah dosa kami, i bas gelar Jesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari kekelengen kami radu ras kita tedis. Enggo sialoken kerna kai si jadi sura-sura Tuhan i bas suari enda, e maka sope denga silanjutken kerina aktivitas kita, mari sibahan perpadanenta man Dibata. Mulai kitik-kitikndu nari Tuhan enggo ngajari kam segelah tetap nuriken perbahanenNa si mejin. Erpadan kami, Tuhan, nggit makeken gegeh ras kengasupen si enggo kuh iberekenNdu guna engkelengi teman ras sekelewet kami. Nggit kami natang-natang orang tua kami si enggo lanjut usia, guna tetap muat bagin ngelai Tuhan asa gegeh ras kengasupenNa. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 333 bait 1 seh 3. Jari Tuhan Jesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh amin kin, selah min. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Jadilah dalan pasu-pasu nandangi sekelewetndu, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa man bandu. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina, Tuhan Dibata si masu-masu. Mari sisalami pendetanta, liturgos bage pe koordinator. Ibenaken arah kita si diberu. Bujur.